Pang purun nguningayang Ratu. Duaning kalintang bendu raris Ida Sang Brahmana Ratu. Tan jangkayang raris matur anaké lingsir. Riantukan kadi asapunika tan jangkayang kadi bendun Idané nika mawinan Ida raris mamastu kawéntenan jagat Baliné Ratu. Wantah abot daging pastu. Yén to baosang kadi daging pamastun Idané, béh, wiakti rahat pisan mawasana Ratu. Jagat gel-gel kebyur. Paran. Miribang puniki sampun paracihna pamastun Idané jagat gel-gel katibanin antuk kebiah paran kadi mangkin puniki Ratu. Malih titiang welek idup. Tan mangugu. Sakémaon iwang sampun buat parisolah tingkah titiang idup punika. Duaning titiang malih ngwalek nénten ngugu buat pamastun Idané Ratu. Nuli Idané mamarga. Gelisang titiang nguningayang indik idup punika, saha raris sida mamargi, Ratu. Mangungsi katepi sirih. Menawi ta sapamargan Ida niduk punika ngungsi panepi sirih. Mawit saking galah ika. Purun kadi titiang puniki nguningayang Ratu, Ratu Palungguh Cokor I Déwa. Mawit saking galahé punika raris Ratu. Jagat gelgel. Kebiyo paran tan rerening. Mungguing kadi jagat gelgel raris Ratu. Katibanan antuk mala bencana, tan ja surudan, tan rerenan Ratu. Yening ica mangkin Ratu. Nah, mungguing raris sapatekan déwék titiang mamedek Palungguh Cokor I Déwa. Yén parade raris Ratu lédang, katekaning sikian titiang Ratu. Titiang pacang mendak Ida. Duaning taler wit sangkaning iwang titiange puniki nika mawinan titiang pacang mendak makadi linggih Idane Ratu. Brahmana keling mangda rauh ring Iratu. Pinaka tetujon titiang mendak kadi linggih Idane. Pamekas Ida Sang Brahmana, mangda malih prasida rauh iriki ring Palungguh Iratu. Sida macunduk mangruwa. Boya ja wenten lian kadi tetujon titiang Ratu sareng linggih Idane mangda prasida matemu Ratu. Ida Dalem nganugrahin. Ri sasampune puput kadi punika ne mangkin kocap Ida Sang Prabu ngledangin kadi tetujon parekan Idane. Manawagan titiang matur. Inggih. Widaging nawegang titiang mawali matur ring Ida Dane para pamiarsa sareng sami. Were galah lintang. pidauh utawi galahé mangkin sampun nganjek ring galah wengi. Titiang ngaturang tembang Makadinnyane pamekas titiang saking Sega Santi ngaturang ayah rikalaning galah wengi kadi mangkin puniki antuk tetembangan. Puput dumun rawuh driki. Duaning taler kabanda antuk galah nika mawinan puputang titiang rauh amuniki. Kirang langkung ampurayang. Kémaon tan ja lali kadi titiang lungsur agung sinampura. Di pét paradiné titiang nagingin galah, kirang yadin langkung, nénten puniki nganutin indik. Sineb antuk Brahma Santi. Rauhing taler majeng ring Ida Dané pamekasané sampun maraga pradnyan. Mangda sah paledang nraweang tur ngampurayang inggihan ketunan titiangé, inggih né mangkin puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.